Teraz je to golomka o numerze 25 rok 01107 62. Myślę, že samička. Jest to córka naszej olympijky 1306. Ta byla v kategórii B2 as národový. Vyvodí się z linii Hurikana przez gołębi od Radka Małolepszego. Párovaný tam byl golom o numerze 1000. Jest to wcześniej super lotník i v tým čase rozplodoviec. Bo po tým gołębiu už v zešlým roku byl 4. as na Slováci v kategórii H. Takže jest to sprawdzana linia z jednej i z drugiej strony. Przez ojca linia Gelogera i przez matkę są to gołębie Hurikan 51 linia. Tak samo samica długi mustek, pełne widelka. Myślę, że fajna samiczka to jest.